Nomuni vosa ka vakatabui. Keimami rere ni wasea na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa, Turaga, mo ni veivakararamataki ga kina o i kemuni na itaukei ni vosa. Sureti kemuni ena mataka nikua. Vakarautaka na qele mai keitou, ni vakarautaka na nomuni bula, nomuni duru ni lotu, Turaga. Kauta tani e rere kei na taqaya na bolebole ni nona veiliutaki na Yalo Tabu, Turaga, me biliga na bula oqo kei na dua tale ivakatagedegede cecere, veiwekani vata kei kemuni. Ni vosa saka mai, keitou sa vakarorogo na nomuni tamata malumalumu ni mataka oqo. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu na neimami iVakabula. Na vale. Vinaka, vinaka vakalevu Duadra, vinaka na lewe ni matavuvale. Kei mada ga na via vakaraitaki au tale mataka nikua. Au turaga ga ni Naitasiri. Mai Nasoqo, na colo ni kai Naitasiri, au sa vakaitikotiko mai Tavua. Ia au vakavinavinaka na mataka nikua ena vuku ni veivakarautaki ni vatavata vinaka oqo meu na veitavi. Au sa veiwasei tiko mataka lailai o brother Manoa, au sa tu vei mai brother Manoa. Au se qai yabaki dua tu ga oqo noqu sa ciqomi Jisu. Io, doka na yalo bolebole vei au meu veitavi na mataka nikua. Au sa tu tiko, e brother, se bera vakadua ni meu veitavi na kena wasei na lesoni. Dina ni dau so na gauna da dau vosa tiko ena veiliutaki, qo sa qai matai ni gauna. Au sa kerekere tiko vei kemudou na lewe ni matavuvale na mataka nikua. Au na sega ni vosa duadua tiko. Meda solia kece na noda vakasama ena vuku ni noda taurutaka tu ena mataka nikua. Na so ga na ka lailai au kerea tiko, au na vakamacalataki tiko ga vakalailai. Mataka nikua, sa kila ni na veivakalougatataki tiko vei kemudou na Kalou mataka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka na vuku ni vakavinavinaka vakalevu na vuku ni veikidavaki. Masu sa mai rogo rawa tiko, tou vakavinavinaka vakalevu lomalagi na mataka nikua. Kila ni datou na yalo vakacegu kece ni datou na veiwasei tiko ena mataka nikua. Vuku ni noda taurutaka na lesoni 10, nanuma, kakua ni guilecava. Nanuma, kakua ni guilecava. Kila ni vakabibi vei keda ni se da dau gone, tubu cake mai so na gauna da dau talai na sitoa, e? Ke yawa tiko mai na sitoa, dau veivakananumi tiko na noda itubutubu. Lai volia mai na ka. Mo nanuma, kua ni guilecava, na cava o lai volia. So na gauna sa da dau taubale, balavu na gaunisala, lai levu na veitalanoa, sa dau guileca na ka e dau kerea gadrevi yani me da dau lai volia. Dua tani ka ke vakaraitaki ni vale, sa dua tani ka sa lai volia. E so na da lesu mai sa ga, au sa guilecava na, e? Koya tu ya na vakatovo ni noda vakasama, se na noda vakanananu. Koya vu ni ulutaga tiko mataka nikua, nanuma, kakua ni guilecava. Io, na koti, vakabibi, na tekivutaka mai va na Vakatekivu na kena wase 2, na wase 2. Nona tukuna na Kalou vei Atama. Tukuna vaqo na Kalou, Maciu 3:15. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora kei na were o Iteni, me wereca ka vakatawana. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na vinaka kei na ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko kana kina. Tukutuku ya, keda tou raica na iVolatabu vavalagi. Ni tukutuku ya e vakaraitaki ga vei Atama. Vei Atama, doka na nona nanuma tu na vosa ni yalayala vakaraitaka vei koya na Kalou. Tukuna na Kalou, tara mo kana mai na kau kece ga sa tu na were. Na kau ga sa kilai kina na ca kei na vinaka. Ko na vakatara. E dina ni yaco na leqa i muri. Io, e Atama, sega vakadua ni guilecava na itukutuku a vakaraitaka vei koya na Kalou. Vu ni nodatou vakasama tiko nikua, ke dua via vosa tiko mai, e soli tiko na galala. Me via vosa mai, au sa kerekere rawa tiko. Da na va, me da vakaitavi kece tiko na mataka nikua. Au raica tiko na rarama ni lesoni na mataka nikua, volai tiko ra. E rua na vosa dau basika ena iVolatabu. Taucoko na nanuma kei na guilecava. Na vosa ruarua oqo e baleta tiko e dua na ka. E vakatokai na cava? Na tamata. Ke baleta na tamata duadua ga e veisulutaki koya vua na rua na vakasama oqo, na nanuma kei na guilecava, e? Na veika bula kece, se na manumanu se na rawa ni vakayagataki vei ira se na vunikau. Tamata ga, baleta ni cava? Keda tiko na noda vakasama, e tiko na noda mona. Koya cakacakataki keda tu ena vuku ni veika da vakaitavi kina. Vakaraitaka tiko na Same 77. Vosa tiko kina o Tevita. Tiko o Tevita. Same 77, keda wilika sobu mai na wase 77. Nona tagi, tagi nei Tevita, tagi ni rarawa vua na Kalou. Koya qai lai tu na tikina 11. Au nanuma na nomu cakacaka, Jiova. Au nanuma na nomu cakacaka mana mai liu. E? Ya na nona vakananuma tu o Tevita na cava? Na tukuna tu o Tevita na nona rarawa, sa qai nanuma tu o koya na veika e veiliutaki tu kina na Kalou na nona. Ia solia tiko na gauna me dua via solia, via wasea tiko na vakasama ni noda tou ulutaga na mataka nikua. Me rawa ni se bera ni tou ladeva na Vakatekivu na kena wase 9. Na duru lotu kila ni dua na yaloyalo totoka toka qo vua na nodatou lesoni vaka ni sa tike, ni sa dolava rawa toka mai na mataka nikua. Na nodatou ulutaga, nanuma, kakua ni guilecava. Na vosa na nanuma. Vaka ni sa vakaraitaka toka, e? Vata kei na kakua ni guilecava. Na kakua ni guilecava, kena ibalebale ga na nanuma se vakacava? E? Vei kedatou na lewe ni vuli mataka nikua. Bera ni tou toso, marau tale meu kidavaka na duru ni lotu mai Grace ena mataka nikua. Tamai Doni. Soni, keimami marau me raici kemuni na mataka qo. Kila ni kama tu na yalona na duru ni lotu qo na tamani gone qo. Kila ni se qai yaco beka ga mai. Dua na gauna lekaleka tiko ga qo. Raici koya ni sema, sa sema tale mai vua na nodatou vatavata ni veiqaravi qo. Ena vakabauta ni mistaka tu o Soni na. Meni, meni. Vakabauta ni calata tu qo tamai Doni na nodatou veiwasei tu na vica na macawa. Naka. Keitou marautaka. Io. Sorry, keitou marautaka nomu sema mai na mataka nikua. Ka mataka qo sa veiqaravi toka vei kedatou na duru lotu mai Tavua. Ena vuku ni veiwasei vakabauta ni sa tekivu rabailevu vakalailai na nodatou dau sema tu mai ena vatavata ni veiqaravi. Ni vinaka vakalevu. Ni vosoti au na lewe ni vuvale. Ko kaya tiko ya, na nanuma vata kei na kakua ni guilecava e dua tiko ga na vosa. E dua tiko ga na kena ibalebale se vakacava. Kua ni guilecava, e cava e tukuni tu vei keda? Nanuma, e? Ia ni sa nanuma, kakua ni guilecava. Kena ibalebale e dua sara na tamani tukutuku bibi e tiko vua na ka e via kaya tiko qo na, via kaya tiko qo Mosese vei ira na Isireli, ko na ka e vakaraitaka vei koya na Kalou, e? Kena ikarua, na ibalebale ni vosa na ivakarua, se na kena vosa vakaIperiu na Deuteronomian, Deuteronomian, e? E mai tokaruataki tale na vosa ni Kalou e ke. Deuteronomium, e? Se na ikarua ni vunau. E mai tokaruataki tale baleta na cava? Me kakua ni na yali mai na noda vakasama, se vakacava? Qai vakasama, qai dara na iyaloyalo tu qori. Nanuma, kakua ni guilecava. Cava na iyaloyalo tu qori? E liu tu qori e dua na duru ni lotu, e? Vata kei Mosese, rairai o Miriama beka. Na manumanu, o ira na Isireli. Au vakaraica toka na iyaloyalo qo na mataka nikua. E tiko ni dua na tamani tukutuku levu, vaka sa kaya toka na duru lotu. Vakadalai volivoli. Baleta na cava? Na ka o lai volia mai ya, ena mai yaga vua na vuvale kevaka o guilecava. Ni vakasamataka mada kevaka me masese. Ei, toro vinaka na sede qori, 20 na sede. 20 beka na sede, e lavo lailai sara. Nanuma mai na masese. E? Kua ni guilecava. Sa vakarau tu na tavioka, vakarau tu na kena icoi, vakarau tu na kuro, na wai. A vakarau tale tu ga na tamata me vakarau vakasaga. Ia ni warai basika mai na masese, me lai dua tani tale ka lai vakasamataka, lai guilecava, lai tini tu beka me voli lollipop na gone ya. Ena sega ni tekivu rawa na vakasaqa, se vakacava? Sa rui ka bibi kina na iulutaga ena mataka nikua, e yaco mada kea. Na ka liuliu ni vuli. Vakavinavinaka tiko na mataka vinaka nikua. Ni noda mai veiwasei tale na vatavata vinaka oqo. Vinaka, au talevi au na vakasama o ni biuta tiko mai liuliu ni vuli. Se koya na nomuni kauti keda lesu tale na were o Iteni. Se koya na nona vakarota na Kalou. Nona vakaroti Atama na Kalou. Ena Vakatekivu 2, wase 2 tikina e 16. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko na kana kina. E via vananumi tiko na Kalou, me vananumitaki, vananumi Atama. Atama, mo kua ni guilecava. Ka tiko na daulutaga na mataka vinaka nikua, nanuma ka kua ni guilecava. Nanuma ka kua ni guilecava. Atama, nanuma tiko mo kakua ni guilecava na kakana, na vua ni kau mo kania oqo, ka mo kakua ni guilecava na vunikau oqo mo kua ni kania. Kua ni guilecava mo koya oqo mo kua ni kania. E laurai votu na ka mai yaco, e rau qai betia ka rau qai kania. E cava qai yaco? Ni matai ni lutu, ni karua ni lutu mai vui mai Iteni. Nodrau lutu o rau na vuda. Se ko nodrau a vaka me a rau vakatara me vakayacoka na tevoro kei na nodrau bula. Ena nodrau sega ni nanuma, ena nodrau a guilecava na veika e vakarota vei rau na Kalou na Dauniveibuli. Kila me yaco tu mada ga i kea, qasenivuli, ena mataka vinaka nikua. Vinaka. Karua, yadra vinaka. Tou na raica na Lako Yani na kena wase 20. Kalou via vananumi na noda bula, baleta na cava? Baleta na Siga Tabu. E? Levu na lotu vaKarisito nikua era cava? Sa guilecava tu. Vaka tu na tikina ka va ni vunau. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo cava? Mo vakatabuya. E ono na siga mo dou cakacaka kina, ia na ikavitu ni siga sa cava? Siga ni vakacecegu i Jiova na nomudou Kalou. Da raica ni dua na veivananumi levu vei keda na tamata tamusaka yani, vei keda na lotu vaKarisito, eda kua ni guilecava na nona siga ni vakacecegu na Kalou. Dina ni levu vei keda era sa guilecava, era sa, ia na nodra digidigi. Ia na Kalou sa veivananumi tiko na noda bula ena mataka nikua. Vinaka, se bera tu ni da kalawa, da veiwasei na nona vakasama na vuku ni ulutaga. Da lai deva ena Vakatekivu na kena wase e 9. Ni yadra vinaka na lewe ni vuli. Dou bula vinaka na mataka nikua. Au wasea mada ga e dua na vakanananu. Na vosa oqo na nanuma, kua ni guilecava. Tou dabe toka ga ena iVakatekivu, e. Ena gauna rau buli kina na vuda, e dua na draki ni bula ni veiwekani vata kei na Kalou a mai tiko. Kena na iVolatabu na gauna dau sikovi, dau talevi rau tiko kina na Kalou. Ia, na vosa oqo na nanuma kei na kakua ni guilecava, me vaka sa vakaraitaka tiko liuliu ni vuli, e dua tiko ga na vosa. E dua tiko ga na vosa. Eda na sega ni wasea rau na vosa oqo. Na nanuma, baleta na cava da nanuma kina, baleta meda kua kina ni guilecava. Ia e dua na itatau, tataunaka ena Vakatekivu wase 2, ena tikina e 24. O koya oqo sa biuta kina na tamana kei na tinana na tagane, ka kabita na watina, ka rau sa lewe dua ga. Na gauna da raica na italanoa ni Vakatekivu, oqo na itatau a biuta na Kalou vei rau. Drau tiko vata tiko, drau lako vata, drau cakava vata na ka kece, drau wereca, e basika kina na vosa oqo na drau. Drau cakava na ka taucoko me rau cakava vata. Ia da raica na gauna ga e vakatikitikitaki koya kina na yalewa mai vua na tagane. Nona sega ni nanuma na veiyalayalati a cakava vei rau na Kalou. E a sara ga na vanua e basika kina na tevoro me lari Ivi. Na gauna mai basika kina e dua na itatau e biuta na Kalou. Kena ibalebale, ni da vakamuria na iVola Tabu ena veitabagauna ni Vola Tabu, na gauna ga e biuta tani kina se guilecava kina na Kalou na tamata na veiyalayalati e cakava na Kalou, e basika sara ga na bale vata kei na mate. Da raica tiko na noda wilimusu e kainaki tiko vaqo: Mo ni nanuma, kakua ni guilecava na nomuni dau vakacudrui Jiova na nomuni Kalou. E dua ga na itatau me tataunaka tiko o Mosese ni bera ni ra takoso tiko na Isireli ena Joritani. Me ra nanuma tiko e dua na ka e a cakava na Kalou ki na nodra bula. Kau vakabauta oqo e dua na itatau e mai gadreva tiko na Kalou vei keda. Ni da bera ni tosova yani na ilati ni lakolako oqo, se na boda ni lakolako oqo, e vinakata na Kalou me tatau, na vosa ni Kalou me tataunaki keda. Me da lesu tale mada, me da vakananuma na ka eda sa guilecava tu. Ka oqo e dua na ka eda dau guilecava vakarawarawa. Na noda guilecava na ka e a cakava na Kalou vei keda vata kei na veiyalayalati sa cakava oti tu vei keda. Au tekivu toka mada vaya, Qase Vuli. Vinaka vakalevu. Ia, sa vakalevu, vinaka vakalevu na vakasama basika tu mai na mataka nikua. Vinaka tu sara na noda vena na vakatekivu na kena wase. Na wekaqu. Mai. Dou yadra vinaka, dou yadra vinaka na itokani. Yadra vinaka, ni yadra vinaka. Marautaka tiko na veiwasei ena mataka nikua, ni rawa ni da mai vakananumi tale na dua na iulutaga bibi dina sara ga. Ia na iulutaga oqo e sega ni, vei au na noqu vakavulica tiko na lesoni oqo, e tukuni tiko vei ira na Isireli, e tukuni tiko vei keda, eda okati keda tiko na lotu ni kavitu ni lesu vakarua mai, ena vakanananu ni o keda eda sa mai Isireli tu vakayalo edai. Io, sa na cava na vuna e kau mai kina na vakasama oqo, me vaka sa vakaraitaka tiko na duru mai Nausori o Ilisoni. Na vakasama ni noda vakananumi lesu tale na dua na ka eda sa guilecava. Kena ibalebale, na iulutaga oqo e baleti keda sara ga, baleti au, baleti keda. Kena ibalebale, e dua na ka sa yaco tiko vei keda, e dua dina na ka sa yaco dina tiko. Kena ibalebale sa vinakati sara ga meda sa vakavolekataki keda yani ki na vakasama ni ulutaga oqo ni dua dina na ka da sa guilecava tu nikua. Eda raica sara mada ga noda bula vakatamata yadua, na noda matavuvale, na isoqosoqo lotu. Na kena ivakamacala e levu, e levu vei keda. Io, meda bulataka, meda cavuikalawa kina sa dua na tamani colacola levu vei keda. Tamani colacola levu. Qo da sa vakadinadinataka tu na ka sa yaco tiko vei keda. E rawa ni da veiwaseitaka tiko na lesoni ena vakasama qo se vaya. Io, na ka dina sa vinakata ga na lesoni me kauti keda kina, meda sa cavuikalawa ena dua na ka eda sa guilecava dina sara. Taura mada na Siga Tabu. Dua na tamani veitalanoa levu keitou veitalanoataka ena dua na yabaki vica sa oti, na yabaki sa oti ga, ena vakasama ni cakacaka na Siga Tabu. Koya a sega tu ni dau caka ena loma ni soqosoqo lotu ena dua na gauna. Qai yakavi ni Siga Tabu sa da vasosolo mai, yakavi ni Siga Vakaraubuka sa da vasosolo mai. Taura mada qo, meda taura sara ga na ka dina sara ga e yaco tiko. Dou kua tale ni wavoki. Ni gauna me qai tekivu ni Siga Tabu, bera na tekivu ni Siga Tabu, na tamata sa vasosolo tu mai. Sa vo e dua na aua sa wawa tu na tamata, waraka tu na Siga Tabu me yaco mai. Nikua, vei kedatou na veiwekani, qo meu tukuna na ka dina qo. Qo na loma ni soqosoqo lotu. Loma ni matavuvale. Qo na ka dina. Siga Tabu se caka ga na volivoli. Siga Tabu se cawiri ga. Sega ni vaya. Meda lakova sara ga, meda tara sara ga na matanibo koya e gadrevi tiko me vakananumi kina o keda ena iotioti ni gauna oqo. Baleta sa vakarau takoso tiko oqo. Da sa na yaco na dua na vanua sa na da lai qarava kina na Kalou oqo, ko na ivakarua oqo e vakananumi lesu ga vei keda na ka dina dodonu me yaco, meda cakava. Au taura wale ga e dua na kena vakatautauvata ya, qasenivuli. Ni ka dina e yaco tiko, taura mada na Siga Tabu. Tou veitalanoataka tiko oqo. A lotu ni kavitu e laveta tiko ga na Siga Tabu. Io, kevaka me tou raica dina sara ga na ka dina e yaco tu, na iliuliu ni lotu, na italatala soqosoqo lotu, na liuliu ni matavuvale, E cakava sara tu ga na ka e sega ni dodonu me caka ena dua na Siga Tabu. Ia meu taura tara ga vadodonu sara ga. Tou veitalanoa qo vadodonu sara ga, vadodonu. Tou kua tale ni qai dre mai vaqo, me vaqo. Baleta na ka qo sa yaco dina tu. Io na cava tou rawa ni cakava me tou vavinakataka kina vakayalo. Vakayalo. Me rawa ni tou cavuikalawa yani, me da lesuva tale mada na ka eda sa guilecava ena nona vosa na Kalou. Au yaco toka mada i kea, qasenivuli, ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veiwasei. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiwasei na mataka nikua. Io, dina taucoko. Da raica na Lako Yani na kena wase 20, sa wilika rawa. Vakaraitaka tu vaqo na Kalou, mo na cava? Mo nanuma na nomu siga ni vakacegu mo cava? Vakatabuya. Io, ka dina taucoko na vakasama ena veituma na mataka nikua. Ena tou na lade yani na Vakatekivu na kena wase 9. Io, 8 me yacova na tikina e 17. Talanoataki tiko kina e dua na italanoa, dina ni da talanoa rabailevu, da kila kena vinaka. Na vuku ni nona vuci na vuravura, nona sa raica na Kalou na levu ni valavala ca sa basika vuravura, sa qai vakaraitaka vua na turaga, vua na qase o Noa. Noa, taya e dua na waqa. Ia na gauna sa ratou sa qai lai vosa na tikina e 8 ka vaqo. A sa vosa vei Noa na Kalou, vei iratou tale ga na luvena, a sa kaya, raica, ko i au kau na vakataudeitaka na noqu veiyalayalati vei kemudou kei ira na nomudou kawa mai muri. E? Kalou sa vakaraitaka vei Noa, Noa, au na vakataudeitaka na noqu veiyalayalati. Ni da wilika sobu na veitalanoa, da qai lai raica sara na tikina e 13 me lako sobu. Na nona cava? Na nona vakarautaka na Kalou na nona veiyalayalati, na nona baleta na cava? Na drodrolagi, na nona vakaraitaka na Kalou ni na sega ni cava? Ni na sega ni valuvu cala tale na vuravura, e? Ka tikina e 12 me da wilika sobu. A sa kaya na Kalou oqo, na ivakatakilakila ni veiyalayalati kau sa lesia vei keda kei na ka bula kece ga sa tiko vei kemudou ena itabatamata kece ga. Au na lesia na noqu drodrolagi me tu ena o, ia sa na kena ivakatakilakila ni noqu veiyalayalati kei vuravura. Kena ibalebale, ni da na raica na drodrolagi, vakabibi ni tau na uca vaqo da raica na drodrolagi, na vakananumi keda lesu na cava? Kena luvuci na vuravura, e? Na tukuna na Kalou, na noqu veiyalayalati, na kena ivakatakilakila. Mo dua na kua ni guilecava ni na cava? Ni na sega ni luvuci na vuravura. Ko kaya sara tikina 16, tikina 15, kau na qai nanuma na noqu veiyalayalati au sa ia vei kemudou kei na ka bula kece ga ena mataqali manumanu kece ga. Ia ena sega ni yaco tale na wai me waluvu me vakawabokotaka na manumanu kece ga. Ia ena tiko ena o na drodrolagi, kau na qai raica meu nanuma kina na veiyalayalati tawamudu e cakava na Kalou kei na ka bula kece ga ena mataqali manumanu kece ga sa tiko e vuravura. Dua rawa ni wasea na nona vakasama na vuku ni vakanananu tiko na wase 9 ni Vakatekivu. Dola tiko na vatavata na mataka nikua. Qasenivuli, au tekivuna mada ga, e? Na tikina e 14. Ia, kau na qai nanuma na noqu veiyalayalati. Kena ibalebale, ni tukuna na Kalou ni nanuma na nona veiyalayalati, e dua na ka e sega ni ka vou. E vakananumi iratou lesu ga na veitamani ena dua na ka. Tilo. E dua na ka e a cakava oti na Kalou, e dua na veiyalayalati e a cakava oti na Kalou. Kevaka da na wilika lesu, i vei na vanua a cakava kina na veiyalayalati qo na Kalou? Na nona vunau tiko o Noa, e vakaraitaka tiko o koya ni na luvuci, ni na luvuci, ni na vakarusai na ka kece ga e sega ni nanuma, e sega ni talairawarawa ena veiyalayalati a cakava na Kalou. Ena vakarusa na ka buli kece ga. Na ka kece ga e tiko na qari ni uca ni nona icegu, ena vakarusa na Kalou kevaka e sega ni nanumi, kevaka e sega ni talairawarawa na Kalou, kevaka e na tamata ki na nona veiyalayalati a cakava na Kalou. Ia qo da sa mai tiko ena ikarua ni vuravura. Sa oti na imatai ni vuravura. Era sa guilecava na veiyalayalati ya. Ni mai basika na ikarua ni vuravura, sa mai vakananuma tale na Kalou na veiyalayalati vata ga. Kau gadreva meu toka meu vakaraitaka rawa ena mataka nikua na veiyalayalati qo se drodrova tiko ga mai na veitabagauna me yacova mai na mataka vinaka nikua. Na Kalou e se nanuma tiko ga na nona veiyalayalati a vakayacora vata kei na tamata tamusuka yani. Ia ni me basika tiko na vakanananu oqo, na cava na vuna e vakananumi keda tiko kina na Kalou? Ni vakarau tiko meda takoso ena Joritani, tukuna tiko o koya, o kemudou dou sa guilecava e levu na ka. Dou sa guilecava na veiyalayalati au vakayacora vei kemudou. Sa mai vakananumi iratou tale na veitamani ena mataka nikua, vei Noa vata kei iratou na luvena vata kei na dui watidratou. Tukuna o koya, qo na noqu veiyalayalati ena dei ka tawamudu me yacova na siga au na lesu mai kina. Ena sega ni veisau. Baleta kaya o koya, au sega ni tamata meu dau veivosayaki. Au sega ni Kalou meu dau veivukiyaki. E dina ka dei tu na Kalou ena nona vosa ni yalayala. Na tamata ga, o keda na tamata, e dau vuqa na gauna eda guilecava tiko na veiyalayalati e cakava tu na Kalou me baleti keda. Au tiko mudu mada vaya, Qase. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Dua vei solia tale na vakasama. Ni lewe ni vuli, au vakabauta ni kai toka na noda wiligusu na mataka nikua ena wase e 9 kei na tikina e 7 ni Vakarua. Kai toka vaqo na kena rorogo. Mo ni nanuma, kakua ni guilecava ni ko a dau vakacudrui Jiova na nomuni Kalou mai na vanua liwa. Kila ni ko keda lesu ga ena wase 14 ni vola ni Vakarua, na vola ni Lako Yani, mai na tikina e 10. Kai tiko vaqo, ia ni sa toro voleka ko Fero, ia ni sa toro voleka ko Fero, era sa ta cake na Isireli ka raica sa muri ira na kai Ijipita. A ra sa rere vakalevu, ka ra tagi vei Jiova na Isireli. A ra sa kaya vei Mosese, sa sega beka ni bulubulu mai Ijipita ko sa kauti keimami mai kina, me keimami mate ena lekutu? Cava ko sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, keimami, me kauti keimami tani mai Ijipita? Sa sega beka na ka oqo keimami a kaya vei iko mai Ijipita ka kaya, mo laivi keimami, keimami qaravi ira ga na kai Ijipita? Sa vinaka me keimami qaravi ira tiko na kai Ijipita, ka ca me keimami mate ena lekutu. A sa kaya vei ira na tamata o Mosese, mo ni kakua ni rere, ni tu vakadua ka raica na veivakabulai Jiova ena cakava vei kemuni edaidai, ni dou sa raici ira kai Ijipita edaidai. Ia dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu, ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. Dua na veivakacudrui qo era cakava na Isireli vua na Kalou. Na imatai ni veivakacudrui, nodra se bera ga, nodra se qai biubiu sara ga mai Ijipita, e. Se qai ra raica wale tiko ga o ira na bogi ni siga ni, na ika14 ni siga ni vula o Nisani oya. Na ka e cakava na Kalou ena gauna se qai boro oti ga kina na nodra ulu ni katuba, na kau ni mata ni katuba, ulu ni katuba na yasana, ena dra ni lami ya. Veivakabulai kina na Kalou me vakatakilakilataki vei ira na tamata na Isireli, nodra tiko oqo e Koseni, ni o ira era tamata digitaki ni Kalou, era tamata biu vakatikitiki. Na cava na kena ivakadinadina? Nodra yadra mai na kena mataka, rogo tu dua na tamani veitagicaki levu. E a tukuni vaka na iVolatabu, e yaco vei ira na manumanu, na kena ulumatua kece era vakarusai. Se vakacava? Se qai oti ga mai ya, e, ra sa biubiu mai o ira. Vakalailai ga mai liu, tukuni vaka ni 600 na qiqi ni valu e vakarautaka tiko o Fero. Koya sa cici muri ira tu mai qo. Na koya rawa ni wili rawa e 600. Tukuni qai tiko tale o ira ga na veiqiqi ni valu tale eso ko ra qai muri mai, me ra mai saga me ra vakamatei ira na Isireli. E vakavulici kina qo na noqu ilakolako vata kei na Turaga. Niu qai raica ga na meca, tukuni ra qai rai lesu na Isireli, sa raica sa vakadugudugu mai na ilakolako qo, vakasamataka 600 na qiqi ni valu qo, sega ni wili kina na sotia taubale. Meu sega ni rere vakacava, se vakacava? Niu tamata ga. Ia, au vakavinavinakataka na tikina qo. E, nodra veivakacudrui ni lala qo mai na vanua liwa. E? Tukuni vaka ni tukuna o Mosese vei ira Isireli, ni dou na raici ira nikua na kemudou meca, na iotioti tale ga ni gauna dou na raici ira kina. Dusi oko na Wase Damudamu. Tawase rua na Wase Damudamu. Soti au. Ra sa qai lako ira taubale ena qele mamata. Se vakacava? Da kila ni talanoa qo. Au kauta tiko mai ni talanoa qo me vakavulici au na mataka nikua. Vakalailai ga. Dua ga na ka lailai. E vaka e votoki au. Au vosavosa. Au taroga na Kalou e cava e yaco kina vei au na ka qo. Au vakavinavinakataka na ka e tukuna na itukutuku qo ena wase 14 ni iVola ni Lako Yani. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, wase 14, tikina 14. Ia dou na tiko lo. E? Vakavulici au na tikina qo. Mo dau tiko lo ena gauna sa yaco, dau yaco eso na bolebole ni bula ena noqu bula. Mai tomana tale tiko ga na daunisame na ka vata qo vakaraitaka o koya ena Same 46 tikina e 10. Dou tiko lo, ka mo dou kila niu sa Kalou kau na vakacerecerei e vuravura taucoko. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Dua na lesoni levu. Na lesoni, da raica ni oti qo, sega ni se oti. Oti ga qo, toso vakalailai tale liu. Ra sa baci vakanananu na lesoni Isireli. Sa baci didi. Katakata ni siga. Batabata ena bogi. Na cava cakava na Kalou? Basika na duru o kei na duru bukawaqa. Na ilakolako sa voleka na Kenani vou eda lako tiko kina, se vakacava liuliu voli. Mataqali bula oqo ena basika vei keda. Noda cakacaka voli na vakacudrui koya na Kalou. Vakacudrui koya na Kalou. Masu oti ga mataka nikua. Ena tia tarava, au sa tekivu cudru, au tekivu ruru, au tekivu vosa vakalialia. Vakavulici au sara na lesoni ni mataka nikua. Ke dua na ka mo na vakayacora, bolei au mo vakatusa tiko noqu bula vua na Kalou ena veigauna kece ga. Baleta ni levu na gauna au dau vakacudrui koya tu kina na Kalou levu. Oya tomani kea. Na sega ni tou tiko ga na vakanananu ni vakanananu na mataka nikua, na Vakatekivu wase 9. Na Vakatekivu wase 9, na mai basika tiko kina na nona vakadeitaka na nona veiyalayalati na Kalou. Ka dua na ka ni da vulica na lesoni qo, e dua na ka e vakacudruya tiko na Kalou, na nodra guilecava tiko na ka e cakava oti mai vei ira na Kalou ena dua na gauna. Kau kila, ia, e dua na noda nature na tamata, na noda dau totolo, na noda guilecava na ka vinaka e caka baleti keda. Ka da dau totolo ga na noda nanuma na veika ca me baleta tale e dua na tamata. Ia ni da mai raica tiko na vakanananu oqo, me vaka e kainaka tiko na noda wili musu, mo ni nanuma, kakua ni vakacudrui Jiova. E dua na ka era cakava tiko na Isireli, koya e vakacudrui Jiova tiko. Au lai vakananuma qasenivuli me vakarabailevutaka wale ga e dua na vakanananu. Nikua o vuravura, e dua na ka na nona vakacudruya tiko na Kalou. Baleta na cava? Taura mada dua na vakanananu au toqa toka qo. Nikua, ena vica ga na macawa sa oti, rau a tiko kina, au sega ni kila na matanitu cava, baleta na COP26, o rau na iliuliu ni noda matanitu. Na kena tovolei tiko me kau laivi na vakanananu ni kena luvuci na noda vuravura. Na vakanananu ya, era coqa tiko kina na ka e kainaka na Kalou. Baleta na ka e kainaka na Kalou, ena sega ni luvuci tale na vuravura. Ni basika na drodrolagi, e vakatakilakila ni dua na veiyalayalati e cakava na tamata ki vuravura ena veitabagauna kece ga me yacova ni na rusa na vuravura. Ena sega ni luvuci tale na noda vuravura. Ia, o vuravura nikua sa tiko na nona vakanananu i vuravura oqo, me vaka da kila ni sa da tukuni na kena ivola tukutuku ni sa kabasu na ozone layer, sa lai katakata, sa waicala mai na North Pole vata kei na South Pole, ka sa levu tiko mai na wai. Sa tiko na vakanananu ni tamata nikua, ka sa tekivu me teivaki na lasu ena vakanananu ni tamata, ni na dua na gauna ena luvuci na vuravura. Ia na drodrolagi sa biuta oti na Kalou. Ni da raica na drodrolagi, vuqa vei keda e tukuna ga, o, vakarau tau na uca, vakarau yaco oqo. Eda guilecava tiko oqo e dua na veiyalayalati e cakava na Kalou ena dua na gauna. Nona kaya ni na sega tale ni luvuci o vuravura. Ia nikua o vuravura sa teivaka tiko, kevaka eda na sega ni duavata, kevaka eda na sega ni cokovata o vuravura, na noda vuravura oqo e dua na ka ena vakarusai koya na wai. Na kena sa tubu tiko mai na wai. Sa tiko yani na vuravura. Kena ibalebale tiko na vakanananu ni na dua na gauna ena baci luvuci tale o vuravura. Ka da sa vakacudruya kina na Kalou, ni Kalou sa cakava oti na nona vuravura oqo, ena sega tale ni luvuci ena wai. Tale ni luvuci ena wai. Ia nikua o vuravura sa tekivu me teivaka na noda vakanananu me na dua na gauna ena vakarusai na wai na noda vuravura kevaka eda na sega ni yadrava. Ka qo e dua na ka e vakacudruya tiko na Kalou na noda dau guilecava na nona veiyalayalati kei na vosa ni tu. E toka mada ke a qasi. Na wale, vinaka vakalevu na veivakasama na totoka, basika tiko na mataka nikua. Talei na nona veivakananumi tiko na Kalou na noda bula. Na vuku ni so na veiyalayalati sa biuti tu me da rawa ni cava, me da vakananumi tu kina. Talei na ka era tukuna mai na tamata vu. Na Kalou sa tu na rawa ni, sega ni rawa ni luvu na vuravura, ena sega ni luvu. E tu na sa varau sa toso totolo sara tu na nodatou gauna. Vakarua na kena wase 4. Tu na veitalanoa vakatotolo kina. Vakarua na kena wase 4, na tikina e 32. Yacova na tikina e 36. Sa kerei brother Manoa, brother. Sa kerea mo ni na qai vakaitavi tu mai na vuku ni vakasama. Vakarua na kena wase 4. Oti au. Vakarua, na wase 4, tikina e 32, e? 32 me yacova na 39. Okay? Okay, tou vaqo na kena rorogo. Ia mo ni taroga mada na gauna sa oti, ka liu vei kemuni, mai na gauna ka bulia kina na tamata e vuravura na Kalou. Ia mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi kadua, se sa caka e dua na ka me tautauvata kei na ka levu oqo, se sa rogoci me vaka kina. Sa dua li na matanitu sa rogoca na domo ni Kalou, ni sa vosa mai na loma ni bukawaqa, me vaka ko ni a rogoca, ka sa bula tiko? Se sa vakatovolea e liu na Kalou me laki kauta vua e dua na matanitu mai na kedra maliwa na matanitu tani, ena veivakatovolei, ena veivakatakilakila, veika mana, kei na ivalu, kei na liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, kei na ka rerevaki vakaidina, me vaka na ka kece ga sa cakava ko Jiova na nomuni Kalou ena vukumuni mai Ijipita. Sa vakatakilai vei kemuni mo ni kila kina ni sa Kalou ko Jiova ka sega tale e dua, ko koya ga. Ko koya ga. Sa rogo mai vei kemuni na domona mai lomalagi, me vakavulici kemuni kina ko koya. A sa vosa mai na loma ni bukawaqa. Ia ni sa lomani ira na nomuni qase ko koya, sa digitaki kina na nodra kawa, ka kauti kemuni tani mai Ijipita e matana, e nona kaukauwa levu, ka me vakaseva tani e matamuni eso na matanitu sa levu ka kaukauwa ka malumalumu vei kemuni, me kauti kemuni kina, ka me solia vei kemuni na nodra vanua mo ni taukena, me vaka ena siga edaidai. Mo ni kila mada ena siga oqo, ka vakanananu kina e lomamuni, ni sa Kalou ko Jiova mai lomalagi e cake ki na vuravura e ra, sa sega tale e dua. Na vole. Dua vei solia na nona vakasama na vuku ni tikina mai tu veibolei tiko na mataka nikua. Ka vakaraitaka tu na Vakarua. Ia ni vuli, vakabauta ni na Kalou via vakananumi ira tale na ilawalawa, vaka sa tou sa wasea tiko mai. Na vuli. Na nodra dau vakacudruya na Kalou ena ivalavala ni bula era bula tiko kina na ilawalawa oqo. Na tikina oqo sa vosa vakaukauwa sara ga vei kina vei ira na Kalou. E vakananumi ira tale na Kalou, tekivu sara me vakananumi ni wasea tiko na nodatou vuli mataka nikua, tekivu tale mai na Kalou mai na ivakatekivu. O cei e bulia na lomalagi e cake kei na vuravura e ra? E? A vakabauta sa via vakasara qo na Kalou vei ira. O cei e tauyavutaka na vuravura oqo mai na sega? E? E sega tale ni dua na Kalou. E sega tale ni dua. E? Na dina duadua ga. O ni rogoca na domona. Wareta na tukutuku na mataka nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou ni voleka tiko na noda, na kena ni vou eda waraka. E levu na gauna Eda na vakacudrui na Kalou ena noda guilecava na veika vinaka sa vakayacora oti kina na noda bula. Na wilika tiko vei keda na noda lako tani mai Ijipita. E? Au vakananuma tiko na iyaloyalo ni noda dau guilecava o keda vakatotolo na veika levu e cakava keda na Kalou. Dua ga na ka lailai me sotava na noda bula, da sa guilecava sara vakadua na veika lelevu e vakayacora na Kalou. Dua beka na yavavala loma ni vuvale, da guilecava kina nona maroroya tu mai, nona tauyavutaka mada ga na noda vuvale na Kalou, se vakacava? Da mai veicudruvi. So na gauna lai yaco sara na sega ni kai taura na noda cudru, lai yaco kina na mate. Da guilecava na loloma ni Kalou. Dua na ka lailai ga basika ena dua na gauna lekaleka. Koya me mai vakabuawataki kina vei keda se bokoca vakadua na tali ni loloma ni Kalou. Koya a veimaroroi tu mai ena dua na gauna balavu. Amen, amen, Ratu. Amen. Dou yadra vinaka na qasenivuli, o se dua na vakasama. Ena vuku ni lesoni mataka nikua, dua ga na ka au raica rawa tiko ena lesoni mataka nikua, sa koya na loloma na Kalou. E veivakananumi kina vei au ni Kalou oqo o koya e sega ni taleitaka o koya na tamata, se sega beka ni vinakata o koya na tamata me guilecava na nona loloma vei keda. E vaka na vosa ni da vulica tiko mai na vica na vuli na macawa sa oti, na vosa na charis, ena nona vakaraitaki koya tiko na Kalou vei keda. Mai na tekivu sara, mai na tukuni tiko mai na ivola ni Vakatekivu. Kena buli na vuravura, na nodrau biu mai rau na vuda, o Atama vata kei Ivi. Na veika kece e veivakaraitaki kina vei rau na Kalou, e vakaraitaka tiko vei rau na nona loloma. Me yaco sara mai na kena mai luvuci na vuravura, mai na italanoa tou wilika tiko ena ivola ni Vakarua, ena Neitou Wiligusu. Qai kaya tale tiko ena vaqo na Neitou Wiligusu, tou raica lesu tale na Neitou Wiligusu. Mo ni nanuma, kakua ni guilecava ni ko a dau vakacudrui Jiova na nomuni Kalou mai na vanua liwa, mai na siga ko ni a lako tani kina mai na vanua ko Ijipita. E veivakananumi tiko na nodatou lesoni ena mataka nikua. Ni gauna ga kedatou, na gauna ga o yau vakataki au, au sega niu, meu sa guilecava kina na veika lelevu e cakava na Kalou ki na noqu bula. Ka dau vakavuna me vaka veiwasei tiko kina o Ratu Manoa na mataka nikua. E dua ga na ka lailai e yaco vei au, au guilecava na ka lelevu e cakava kina vei au na Kalou. Ka sa vakaraitaka vei au niu sa guilecava kina na nona loloma na Kalou. Ka dau vakavuna me na dina kina vei au na Vakarua, na Neitou Wiligusu ena mataka nikua na tikina e 7. Vaka kina na Lako Yani kedatou sa wilika oti tiko, tou wilika kina ena mataka nikua. Dina kina vei au ni Kalou ena cudruvi au kevaka au sega ni raica na nona loloma ena mataka ni siga nikua. Vaka kena levu, qasenivuli. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Lotu. Matau tokona ga na vakasama na wasea toka qasenivuli na mataka nikua. Sa totoka dina na irairai na iyaloyalo ni Kalou eda sarava tiko. Eda mai vulica tiko na veika dina baleti koya. Na vosa e tukuni tiko na Wiligusu. If we need to break it down, ni tou biuta vakaitalanoa na ka e gadreva tiko me tukuna na Kalou vei ira na Isireli. Ena wasea tiko o Mosese. E tukuna tiko o Mosese. E tekivu ga mai na ilakolako oqo, me yacova mai na lesu ni sala tou sa tu kina oqo, tou na tai ni uciwai tou sa tu kina oqo. O kemuni talai dredre ni veivakacudrui tu ga mai. O ni sega vakadua ni bau tu vakadua, mo ni bau vakasamataka mada. Sega ni cala vakadua na vosa ni yalayala e cakava mai na Kalou. E a kaya tu o koya ni na yaco na veivakabobulataki, ena veivakabulai, ena veivakarautaki ena nomuni veivakabulai. Na gauna ni sa takoso tiko mai kina oqo, ena veimaroroi, ena veitaqomaki. Koya e sega ni vakanananu vakayawa vei kemudou. Kemuni sa raica votu sara ga na veivakabulai, na veimaroroi e cakava tiko mai na Kalou oqo kei na nona loloma. Na nodatou Wiligusu. Dua na vakasama tale au vakabauta ni dodonu me vakacilava na noda vakasama. na Kalou e gadreva tu me tukuna vei ira na tamata. Na gaunisala iko muria mai qo, o iko ga na rawa ni yamekemeke, o iko ga na rawa ni talaidredre, o iko ga na rawa ni veivakacudrui. O yau na noqu yalayala, o na maroroya. O donu mai iko ena nomu yasana se sega, o na maroroya na noqu yalayala. And that's a beautiful image ni nona loloma na Kalou. Sega ni veisau na nona loloma vakatautaki ena noda vakarau ni bula. Koya na maroroya ga o koya na nona yalayala. Na veika e sa yalataka o koya ni na cakava, ni na vakarautaka, na veisotavi kina. This is a God who keeps his promises. Vinaka. Vinaka vakalevu. Kila o Dirotu via, io, Dirotu. Qasenivuli, au via tomana ga vakalailai na vakasama sa soli tiko mai ya. Mai, na ka. Au vosoti niu sema tiko yani. Vakasama ga e vakamacalataka toka mai ya o taciqu o Savenaca na vakasama ni lomalomarua. Au vakabauta ni vakaraitaka tu na iVolatabu na tamata lomalomarua e dau yamekemeke na nona bula. Au vakabauta ni tou kila vinaka na veitikina vosa na vosa kina tiko, vosa kina ya o taciqu ya. Io, dua ga na vakasama me kauta cake mai vei au na vuku ni wilivola tou wilika tiko na Vakarua na kena wase 4 ya. E kauta ga mai vei au na vakasama ni na bula ni Eparama, na gauna e kacivi koya kina na Kalou. E warai tale ni qai lomalomaruataka koya na nona veikacivi na Kalou ki na nona bula. E tukuni vaqo na tikina e wase 12 ni Vakatekivu ya, na tikina e 4, sa lako tani ko Eparama me vaka ka vosa vua ko Jiova. Au vakabauta ni warai tale ni qai lomalomaruataka koya na nona digitaka o koya me sa muria na Kalou. Levu na veika dredre qai curuma o Eparama. Au vakabauta ni matata vakavinaka vei keda na vuli tiko ena mataka ni da vulica tiko na vosa ni Kalou. Na ka dredre qai curuma o koya, lai tukuni sara ga vei koya me bau vakacabora na luvena. Io, sa tu vei Eparama na vosa ni yalayala ni Kalou. Na ka sa yalataka vua na Kalou me na nona o ira koya kei ira na nona kawa era na muri mai. Au vakabauta ni noda tale ga ena mataka vinaka ni siga edaidai. E noda na vosa ni yalayala, se koya meda vakataudeti keda ga vei na ka sa solia vei keda na Kalou. Baleta na iqeqe qo, au vakabauta ni rawa ni da lomalomaruataka na iqeqe qo. E lomaloma na iqeqe qo sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga Jisu Karisito. Sa da raica vakavoleka sara tu ga qo na ka sa yaco tiko. Io, kevaka e tiko na lomalomarua ena noqu bula, na gauna sa soli mai kina qo vei keda na lesoni loma ni vula tolu qo, e yaco donu tu mai na kena gauna donu. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou, vakavinavinaka kina vei ira na kena cicivaki tiko na ka ni wilivola vakasigatabu, na kena bolei keda tu na lewe ni lotu ni Kavitu lesu vakarua mai. Ena otioti ni gauna qo na kena taudonu tu mai vei keda na itukutuku me baleta na ivola qo, na ivola iVakarua. Au mada ga au qai mai dua na vuli levu tale vei au na kena, au dau taleitaka na vulica na ivola ni Vakarua. Ia au qai mai raica na kena ulutaga levu e tiko. Oi, na itukutuku qo e sa rauti keimami vinaka sara ga na gauna qo ena vuku ni dredre keimami sa qai curuma. Io, na bula ga i Eparama, au vinakata ga meu talesuva tale mada baleta ni koya e warai tale ni qai lomalomarua tale na qeqe ya. E dina ni mai vakacalaka. Eda lutu va, e tou vulica tiko na siga na kaviri. Eda lutu, na cava ni da lutu vaqo, e cava meda cakava? Keda meda na tu cake. Eda na tu cake, sa tu vakarau na liga loloma ni Kalou me na vukei keda, me tuberi keda tale ki na gaunisala sa vakarautaka o koya meda na sotavi koya na gauna lesu mai kina, meda kaya kina, oqo na Kalou au waraka tiko. Kena levu, qasenivuli. Vinaka, amen. Amen. Vinaka vakalevu. Duru. Oi. Au taleitaka na ivakamacala sa lako tiko ya, e. Sa dua na lesoni levu dina sara ga vei keda na lewe ni lotu ni Kavitu na lesoni qo. Vei au mada noqu vakavulica tiko na ivola ni Vakarua, au a sega vakadua niu dau vulica tu na ivola ni Vakarua. Au sa qai mai kila tu ni sa qai mai tokaruataki wale ga vei ira na Isireli na cava sa vakananumi ira oti kina na Kalou. Kena ibalebale sa volai mai me baleti keda nikua, me vaka o ni vakaraitaka tiko me baleta na drodro lagi. Io, na ka ya sa yaco oti. Sa tu ga o yau, a sega mada ga niu dau vakasamataka tu sara vakatitobu na drodrolagi. Kila tu ga, oi, a qori sa sega ni luvuci kina vuravura, sega ni kila tu ni qo na nona iveivakananumi na Kalou, meda vakananuma tiko na nona vosa ni yalayala ni na sega tale ni qai luvuci na vuravura. Me vaka tou veitalanoataka tiko qo, me baleta na nona Siga Tabu. Na Siga Tabu o koya e vakananumi keda wale ga, baleta ni Kalou qo e Kalou dau veibuli o koya. A bulia na lomalagi kei na vuravura na siga ono. Me vaka na ka e vakaraitaka tiko na iVola Tabu. E mai tokaruataki tale qo vei keda. Kena ibalebale, e sega ni dodonu me dredre vei keda. Vei keda na lewe ni lotu ni Kavitu. Sa da vakananumi wale ga meda lesuva tale na loloma ga ni Kalou a lomani keda tu mai. Au mada au sa yabaki 48 nikua. Au tukuna tiko vei iratou na noqu veitinani, vei iratou na noqu lewe ni matavuvale. Tukuna tiko vaqo, au raica lesu na noqu bula ena loma ni 46, 8 na yabaki ni noqu sa yacova tu nikua qo. Au raica ga na loloma ni Kalou. Au lako ina veivanua duidui eso. E sa dodonu beka meu mate kina. Au curuma na vale ni veivakarautaki, au lesu mai, au baci lako, au baci lesu mai. Au vakasamataka tu na ka e cakava na Kalou ena noqu bula me yacova mai nikua. Na Kalou via vakananumi au tiko ga na nona vosa ni yalayala me vaka sa rogo tiko mai vei keda. Kena ibalebale, sa dua na bolebole levu vei keda. Meda lesuva ga na nona vosa ni yalayala na Kalou. Lesu ga, meda vakananuma na ka sa cakava oti na Kalou vei keda. Sa sega ni gauna meda veidusi, se da raica qo, da raica sara ga na noda dui malumalumu ka dina sara ga. Da muria na gaunisala e vinakata na Kalou meda muri kina. Au vakavinavinakataka na veiwasei na mataka ni daidai. Qasenivuli, au yaco toka mada i kea, vinaka. Na kila ni sa tobo keda tu na noda gauna, sa kerea tu ga na duru lotu mai Nausori me qai tini tu e dua na vakamacala. Na yakavi nikua, na mataka nikua. Se bera ni da cava. Na ka qasenivuli. Talei totoka na veivakanananu eda rogoca tiko ena mataka nikua. Ia na vanua tou mai cava toka kina ena mataka nikua, ena Vakarua wase 4 na tikina e 32 me cava na 40. Vei au oqo e dua na tagi ni loma ni Kalou. Au vakananuma kina na gauna sa suaki kina na sarisari i Jisu, au vola vakamatata toka o Joni, ni qai drodro mai kina na wai, na dra vata kei na wai, ka kena ibalebale ni kavoro na Yalo ni Turaga ena vuku ni nona lomani vuravura. Ia oqo ni vakarau mai takoso toka na Isireli, e baci vakaraitaka tale na nona loloma savu na Kalou. Ka sega ni qai mai tekivu wale ga mai Ijipita na nona vakabulai ira mai na veivakabobulataki levu oya. Qai tukuna vaqo o koya na tikina ga e 32. Ia mo ni taroga mada na veigauna sa sivi. Mo ni raica mada na kena buli o vuravura. Mo ni raica mada mai na kena tevuki mai na iyalayala ni lomalagi oqo me yacova na iyalayala ni lomalagi kadua. Mo ni vakananuma mada ni Kalou oqo e sega tale ni dua na matanitu levu i vuravura me vosa kina mai na bukawaqa vei ira, o kemuni duadua. Oqo e dua na tagi ni loma ni Kalou. Oqo e dua na mosi ni loma ni Kalou. Oqo e dua na nona veivakananumi na Kalou ki vei ira na nona tamata ni bera tiko ni ra takoso. Baleta na cava? Kila tiko na Kalou ena yaco na gauna ena guilecava kina na tamata ena levu ni veivakavuvuli kei na itukutuku ena kauti ira, kauta mai na tevoro me na tovolea me na lari ira kina. Sa veivakananumi rawa na Kalou vei ira. Ni yalovinaka, ni kakua ni guilecava, ni nanuma na veiyalayalati oqo. Baleta na cudru ni Kalou e kena itinitini ga na mate. Ia e sega ni nona inaki na Kalou oya. E biuta na gaunisala na Kalou me da raici koya kina ena nona loloma savu, koya e sega ni vakamacalataki rawa, me da lako tani mai kina ena talaidredre, ka da talairawarawa ena nona veiyalayalati, ka da muria na nona vosa, me rawa ni yaco kina na bula ki vei keda. E toka mada i kea, qasenivuli. Vinaka, amen. Na, vinaka vakalevu, kila ni sa toboki keda koso na gauna. E vakavinavinaka vakalevu na veivakasama. Kila ni e lekaleka tu na gauna, e. Veivakasama basika mai nikua sa rui talei, sa mai vakamai kina na mata ni yaloda, sa raica kina na dina ni vosa ni Kalou ni nona veivakananumi tu na noda bula. Ia sa noqu masu me na noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena mataka nikua. Sa solia lesu na gauna vei Brother Manoa, me na qai tini tu na gauna. Isa, vinaka vakalevu sara, au vakabauta ni da marautaka na veivakasama eso eda vuli kina na mataka nikua. Se vakacava? Sa rui vinaka na Turaga, ka noda masu vata ni na veivakarautaki na Kalou, veivakalougatataki tiko na noda bula ena veirarama eso eda vulica na mataka nikua. 10 tale tiko na noda vuli mataka nikua, via wilika ga vei keda na ka e kaya na Aisea na wase 46, tikina e 8. Aisea wase 46, tikina e 8 kei 9, kaya vaqo. Dou vakananuma na ka oqo, ka mo dou tudei ga. Dou vakasara ki na lomamudou, ko i kemudou na dau vuki tani. Dou vakananuma na ka makawa e liu, ni sa i au na Kalou, ka sa sega tale e dua, sa i au na Kalou, ka sa sega tale e dua me keirau tautauvata kaya. Kau sa dau tukuna na kena iotioti mai na kena ivakatekivu. Mai na gauna e liu, kau sa tukuna na ka sa bera ni caka, niu a kaya, na noqu lewa ena tu ga. Ia na ka kece kau sa vinakata, kau na cakava ga. Kau na kaciva na ikeli mai na yatu i cake kei na tamata sa na vakayacora na noqu inaki mai na vanua yawa. Kau sa cavuta, kau sa vakayacora tale ga, kau sa nakita, kau sa cakava tale ga. Dou vakarorogo vei au, ko i kemudou na yalo kaukauwa, ka sa veiyawaki kei na cakacaka dodonu. Au sa kauta voleka mai na noqu cakacaka dodonu, ena sega ni yawa, kei na veivakabulai kau sa ia, ena sega ni berabera. Ia, kau na tauca na bula mai Saioni, me nodra na Isireli na noqu lagilagi. Amen. Me tini kena noda vuli ena mataka nikua, se vakacava? Na nona veivakabulai na Kalou sa sega ni qai berabera. E? Ina. Amen. Kina karua ni Pita, na wase 3 yani, vakarau mai cava tu na ivola, na ivolavola na tamata ni Kalou. Kaya o koya, sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala, sa cava? Sa vosoti keda ga vakadede me rawa vei keda ni da rawata na veivutuni, se vakacava? Na vu ni nona bera tiko ni lesu mai qo na Kalou, berabera tiko vei keda. Baleta na nona vinakati tiko keda o koya me siviraki vakaoti na noda bula, me tu ena itutu e vaka na loma ni Kalou, me waraka na nona tadu mai na noda iVakabula, se vakacava? Vakavinavinaka kina mataka nikua. Vakavinavinaka tiko kina vua na duru ni lotu mai Tavua ena mataka. Sa voleka na nona lesu mai na noda Turaga, sa voleka na noda kena nikua. Noda masu vata ni da na yalo bolebole ena loloma ni Kalou, me da maroroya na nona vosa ni yalayala, na nona vosa, da kakua ni guilecava vakarawarawa. Ka dei vakaoti tu, veitalia ga na ka e na draki veisau ena sotava na noda bula, me vaka ni da yavutaki tu ena vatu, sa i Jisu Karisito. Sa na dua na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, keimami sa mai cava toka mada eke ena mataka nikua. Ni raica na kama ni lomai keimami na mataka oqo. Ni me gadreva me keimami veiwasei ena nomuni vosa. Na vuvale mai Igiladi sema sara tiko mai ena mataka oqo. Turaga, sa ka levu na vakavinavinaka ni dua bulu na neimami nuinui na lesu vakarua mai ni koya na Ravouvou ni lomalagi, na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Isa Turaga, na mataka nikua, ni nanumi keimami ena nomuni matanitu. Keimami vakatusa ni keimami dau guilecava vakarawarawa na nomuni loloma. Keimami dau guilecava na talei ni nomuni maroroya tu mai, ni karona tu mai na bula oqo, ka vuki tani ena veigauna kece ga. Kalou yalololoma, kerea mo ni vosoti keimami na mataka nikua. Keimami gadreva me keimami lako ena dua ni lakolako vata kei Jisu ena dua tale na siga vou edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni duru ni lotu. Se qai dua na yabaki beka ga na lotu. Ia Turaga, keimami nuidei ena nomuni vosa ni yalayala. Se keimami a tekivu ena mataka. So e qai basika mai na sigalevu. So e basika mai ni oti na vakasigalevu. So e qai basika mai ni sa voleka na karobo na vanua. E duavata na keimami votavota na bula tawamudu ni sa vakarautaka na Kalou. E sega kina na veiqati. Keimami na sota ena marau, ena veimokomoko, ena kaila. Ni keimami nanuma lesu na veisorovaki a yaco na delana mai Kalivari. Ka neimami vata kina na vosa ni yalayala ni kaya vua na cauravou ya ena dela ni kauveilatai. Au sa kaya vei iko edaidai, daru na tiko vata mai Parataisi. O Turaga, keimami raitayaloyalotaka na Parataisi o ni sa vakarautaka. O na vanua e dave kina na sucu kei na gone. Na vanua keimami na bula tawamudu marau reki vata kei Jisu na itaukei ni bula. Turaga, ni vakananumi keimami tiko ena veigauna ena vuku ni nuinui bulabula oqo. Keimami cuva kina masu ena mataka nikua, sega ena vuku dua tale na yaca, ena vuku i Jisu duadua ga na neimami isoro sa donu. Emeni. Emeni. Na vale, vakavinavinaka tale, vakavinavinaka ena mataka nikua. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena nona bula na duru ni lotu. Vei kedatou na sa dede toka va na vatavata ni veiqaravi qo. Tou sa mai sikoa tu va na loma ni lotu qo. Na bulai kedatou na nona vakaitavi na duru ni lotu na mataka nikua. Levu na gauna datou dau yalolailai, se vakacava? Naka. Vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Vakavinavinakataka na nona bula na duru ni lotu. Ni yaloqaqa me rawa ni veiliutaki vei kedatou ena mataka nikua. Sa rui vinaka na Turaga. Ni nodatou masu vata ni na veivakarautaki vei kedatou na Turaga ena dua na siga vakaedaidai, ka na kama na yaloda ena vuku ni nona dina kei na nona rarama. Vakadua tale, vinaka vakalevu na noda veiveisemati ena mataka nikua. Tou vakanuinui tou na sota tale kei ni mataka ena nona na veiqaravi tale tiko beka vei kedatou na italatala ena mataka vaka tale kina na Siga Lotulevu, siga vakarau. Ena siga vakarau ena veiliutaki tiko vei kedatou na nodatou lesoni na kena turaga mai Naiyawa. Vinaka vakalevu Tuks. Vinaka. Ena yaloqaqa rawa mo ni na vakaitavi kedatou ena siga vakarau. Tou veimasulaki, na masulaki vaka kina vatavata ni veiqaravi oqo, me levu me ra na vakalelei ki na matanitu ni Turaga ena vuku ni nona loloma duadua na noda Kalou. Ko ni vinaka ni siga nikua, da vakanuinui tu na mai sota tale kina ke ni kalougata, ni vakacegu. Vinaka.